Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time when you dey listen to this my video. Hello everyone, welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell, like and share my videos and drop your comment. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. And I dey shook mouth dey put for different different tori when we dey hear, when dey fly up and down. Yes, so my people, now thank you very much for so many of una wey don subscribe to my channel. I say God go bless una. For una wey dey watch, wey never subscribe, abeg make you subscribe to the channel and make you hit on the notification bell. Yes, now my people, make I not to waste my time, make I not to waste una time. Me make we dey go for today gist. No be small thing. Yes, so if una watch my previous video, una go see where I talk about the things wey dey happen for Ooni of Ife Palace right away, right now. So as we dey hear am, men, the gist, no be small gist, e carry weight, e carry better weight. When be say Ooni of Ife with happiness and everything don make Olori Elizabeth, the new wife wey dem just marry come, na she come be the head of all the Oloris. Una know say that kind matter na, e no go fit just happen like that. When be say other Oloris dem dey palace, when be say dem don dey there tele tele since, now dem don come outside. And no be any other person than Olori Mariam. The Olori wey be say na she be the head of the Oloris dem. Olori wey be say na she dem dey come take permission from, na she dey write roster, na she dey write everything. Na she be the head, na she dey organize meeting, na she dey organize everything organizable wey dey palace. Now dem don comot the power for her hand, don give am, handle the power to another person hand. Na im make Olori Mariam come come outside, come dey shout. No be small thing, no be small gbege, no be small. Come gather all the Oloris dem for palace, say, una sit down dey look. Una sit down dey watch wetin dey happen so. Abi na only she the thing dey affect? Abi na only she dey feel am? Una dey see am? Wetin our husband don do like this so, shey e good for eye, shey e good for eye, good for ear to hear? Una dey see am like this so, eh? Say she no go gree o. Ah, she no go gree for this one. E say she dey gree for other ones before. She dey keep calm, she dey keep quiet, she no dey talk too much. Say, but for this one, eh, e say Ooni of Ife don too do. Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Because of wetin? Because of private jets? Na im come make wetin Ooni of Ife come do like this so, come hand over all the power to one person. E say no be only this thing o, say na the new wife wey come, na im come hand over power to, say no, say she will not take this. Hey, no be small, my people. English fly, matter fly, English dey fly for air, no be small. She will not take this, she no go take this thing, she no go take am. E say which kind thing be this? E no go gree o, laila, no go gree o, I no go gree o. Na so dem come dey shout for palace o. Hey, allege. Allege o, as we dey hear am like this so, dem don dey chant, dey shout, I no go gree o, we no go gree o. Dem dey do protest, the protest dey go on for palace like this so, my people. No be small protest, dem don dey protest say dem no go gree. Olori Elizabeth no fit be their head Olori, say e no fit rule over dem. Say, for wetin happen? Olori Mariam just dey para, she dey para, say na she be the first, na she suppose to be the head. E say, Oloris dem, make una come outside, make una come talk put for this matter. Make no come be say na only she just dey carry the matter put for head. Make una come talk put o, make una come yarn put o. Wetin be this one? Wetin your eye dey see like this? Eh? My husband no do like this o. we no go gree o. Wetin be this?" Na so our Olori Mariam come dey shout. But una know Ooni of Ife now. The co-wives don tell her say make you sef calm down, dey calm down, dey calm down. No be say every little thing na you dey shout put. Make you dey calm down. He say no, why she go calm down? He say her post na her post, na im dem go give am to another person. Say she go fight for this one, she go fight, she no go gree. Na im the co-wife come dey ask am say, "Sho, who you wan dey follow fight? Shey na our husband you wan dey follow fight? You know say no be just ordinary husband we marry now. Na Ooni of Ife na we marry. The Ooni of Ife. Shey you dey hear am like this so? Ooni of Ife na we marry. And we no fit question the order. He don make that order. Ooni of Ife don make that order." Na the co-wives come dey tell her like this. Say she no fit know before. Say if Ooni of Ife don pronounce word comot for mouth, e no dey go back o. Say as Ooni of Ife don talk this matter like this, and she talk am, no be say im talk am make e be say na only dem. Say na out of celebration, out of happiness, na Ooni of Ife na im take yarn this matter. He say this matter wey Ooni of Ife yarn like this so, e no fit go back to im mouth. E no fit swallow am back. Lie lie, who be you? Hey! Wahala for the Oloris dem. Matter just dey fly. Quarrel dey happen. E dey shele like this. E dey shele. No be small shele. Na dem come dey tell her say, "You dey calm down, calm down, calm down." He say this kind matter na small small dem take dey enter am. No be this one wey you dey do gri gara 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 gara. He say gra gra no go solve this matter like this so. Gra gra no go stop this matter. E no go solve am, e no go stop anything wey be say Ooni of Ife don talk. Say so now like this, you go dey calm down. Na Olori Philip na im just dey tell her that one, because that one sef, her body dey pepper her, but she no know as she wan stay talk. But based on who she be like this, she just dey calm down. But Olori Mariam no wan gree o, she dey carry. You know say na the power supposed to be for her. My people, more gist dey come on this matter o. This matter like this, and when e dey ground, more gist dey come, my people. Yes, so make I go bring another gist come for una. Thank you.